ناخذ l'exercice 49 page 92. Donc هذه la séance, la cinquième séance. Donc بالنسبة l'exercice, comparer racine de 2 plus racine de 3 et 1 plus racine de 6. Alors بالنسبة لهاد les deux nombres, عندنا la somme sous forme d'une somme, يعني عندنا l'addition. ما كنلاحظوش بانه عندنا واحد الاضافه ديال نفس العدد. Donc ايضا كنلاحظوا عندنا les racines. هنا كتجينا الفكره ديال نطبقوا la règle suivante: si a au carré est inférieur à b au carré, alors a est inférieur ou égal à b. Donc نقول inférieur نفس الشيء بالنسبه supérieur ou bien strictement, donc نفس الشيء. Donc هنا غادي نمشيو نقارنو. Donc comparons racine de 2 plus racine de 3 au carré et 1 plus racine de 6, le tout au carré. Donc غادي نمشيو الان نتعرفوا على المقارنه ديال هادو باش نحصلوا على هاد le donné هذا اللي عندنا اللي في la règle. Donc كاين plusieurs méthodes. Donc كاين يمكن لك تحسب كل واحد بوحدو ولا يمكن لينا نديروهم la soustraction بحال بحال. Donc غادي نمشي نحسب كل واحد بوحدو. Donc ناخذ racine de 2 plus racine de 3, le tout au carré. Donc c'est une identité remarquable, plus racine de 3 au carré. Donc ça nous donne, donc racine de 2 au carré, c'est 2, racine de 3 au carré, c'est 3, donc 2 plus 3, c'est 5, plus donc 2 racine de 2 fois racine de 3, on peut l'écrire 2 racine de 2 fois 3, c'est-à-dire 6. Donc هنا كتنتهي la simplification ديال هاد le carré وما يمكنش لينا نحسبو 5 plus 2 parce que كنتعاملو مع les termes دائما كنقول ou bien la priorité pour la multiplication. بالنسبه لل deuxième carré, 1 plus racine de 6 au carré égale la même chose, c'est une identité remarquable. Alors هنا donc 7 هي 1 au carré, c'est 1, racine de 6 au carré, c'est 6, et 1 plus 6, c'est 7, et après كنحصلوا على 7 plus 2 racine de 6. Alors الان من كنلاحظوا le résultat ديال le premier carré و le résultat ديال le deuxième carré, كنلاحظوا عندنا الاضافه ديال même nombre. Donc كيكفينا اننا نكونوا عارفين l'ordre ديال 5 و 7 وهذا الشيء معروف. يعني غنطبقوا la règle: si A est inférieur à B, alors A plus C ou bien plus K reste inférieur à B plus K. Donc هنا on a ou bien on sait que 5 est inférieur à 7, alors 5 plus 2 racine de 6 inférieur strictement à 7 plus 2 racine de 6. Donc هذا كيمثل le premier carré. Donc غادي نديرو لهم le carré. الان غادي نطبقوا نمروا لهاد, pardon, غادي نحصلوا على هذه. مازال ما حصلنا على le carré. Donc هذه كتمثل le premier carré, donc racine de 2 plus racine de 3, le tout au carré, inférieur à 1 plus racine de 6, le tout au carré. D'où alors donc racine de 2 plus racine de 3 son carré. الان غنطبقوها نمروا لهاد الاخر حيت عندنا الان هاد المعلومه هذه sous forme d'un carré inférieur à 1 plus racine de 6. Donc نكونوا جاوبنا الان على السؤال الاول. ملاحظه هنا كيمكن لينا الان باش نقارنوا بطريقه واحده اخرى كيمكن لنا نقارنوا هادو كنحسبوا لهم la différence ديالهم. Donc هاد le carré moins هاد le carré تخرج لينا هاد le nombre moins هاد le nombre وغادي يخرج لنا un nombre négatif اكيد لان غادي تحذفوا في هاد le cas هاد deux racine de 6, deux racine de 6 تخرج لينا le résultat moins 2. Donc هذيك الطريقه. Alors غالبا من الاحسن هذيك هي الطريقه اللي خصنا نستعملو لانه كان ما خرجوش لينا هادو متساويين هنا غادي نكونوا نضطروا نمشيو نفكروا في la différence نجزو نحددو le signe de la différence. نمشيو الان deuxième question. Donné, donc عطاونا x et y, deuxième question, pardon, x et y sont deux réels tels que x est compris entre 2 et 3, y est compris entre moins 4 et moins 3. Donnez l'encadrement de chacun des nombres suivants. Donc غادي نقلبوا على l'encadrement de x plus y. شكون هي x؟ كنعرفو هي هذه، y هي هاد المعلومه اللي عندنا عليها. شنو هي l'opération اللي عندنا؟ Donc عندنا l'addition. Alors on va penser à utiliser la règle suivante. Si x A est inférieur à B et C est inférieur ou égal à D, alors يعني إلى عندنا deux ordres séparés، ومن كنكتب inférieur à B كنقصد تقدر تكون عندك هنا plusieurs، يعني A inférieur à B inférieur à X inférieur، يعني كيقدر يكون عندك سلسلة، ماشي ضروري deux nombres. Même chose ici. Alors A plus C, on additionne ces deux ordres membre à membre، كنجمعهم طرفا بطرف، et B plus D. Donc هنا عندنا l'encadrement de X ou bien l'ordre ديال X وعندنا l'encadrement de Y. Alors غادي نمشيو نجمعو les deux encadrements membre à membre. Donc هنا خديت les données باش غادي نخدم، ومن بعد on additionne ces deux ordres membre à membre. Donc x plus y هي هذه، 2 plus moins 4 درت le résultat ديالها مباشرة c'est moins 2، 3 plus moins 3 c'est 0. Alors هنا طبقنا هاد la règle اللي قلنا. وملاحظه، هاد la règle ما عندناش عليها شي شرط على A و B و C و D بغاو يكونوا positifs ولا négatifs ولا. Donc هنا واخا عندنا négatif ماشي مشكل. Alors donc كنحصلوا على l'encadrement de x plus y est compris entre moins 2 et 0. بالنسبه l'encadrement de x moins y, alors ما عندناش شي قواعد اللي كيتكلموا على soustraction من خلال داك ال manuel اللي درنا، يعني ال cours اللي درنا من قبل. عندنا فقط l'addition وعندنا la multiplication. Donc في هاد le cas غادي نحاولوا نحولوا هاد la soustraction l'addition. On sait que x moins y égale à x plus moins y. Donc غادي نحتاجو l'encadrement. Donc عندنا une somme, donc غادي نحتاجو l'encadrement ديال x اللي هو déjà تعطى لينا في l'énoncé، وناخذو ونحتاجو ايضا l'encadrement de moins y، ما عندناش في l'énoncé ولكن كيمكن لنا نستخرجوه من l'encadrement de y. Donc اول حاجه غادي نمشيو نستخرجو l'encadrement de moins y. Donc on غادي ناخذو l'encadrement de y اللي هو est compris entre moins 4 et moins 3. Alors نطبقوا la règle ديال l'opposé. نطبقوا قلنا la règle ديال l'opposé، يعني غندير l'opposé ديال moins 4 وديال y وديال moins 3 ونغيرو هاد l'ordre، يعني رجع supérieur. الا ما بغيناش نغيرو l'ordre وهو c'est mieux لان خدامين ب inférieur، غادي نغيرو les termes، هاد le terme اللي هو à droite يولي à gauche. Donc moins 4 من بعد ما نديرو لها l'opposé تولي 4، ولكن غادي نكتبوها على la droite parce que كانت عندنا في la gauche. Moins 3 ترجع لينا 3. الان غادي ناخذ معها l'encadrement ديال x et on a x est compris entre 2 et 3. Donc الان غادي نطبقوا la règle ديال on additionne membre à membre، القاعده ديال هاد القاعده هذه. Donc 2 plus 3 مباشره c'est 5، inférieur x plus moins y، نرجعوها للاصل ديالها، x plus moins y مباشره هي x moins y، inférieur à 4 plus à 3 plus 4 c'est 7. Donc هنا لاحظوا مزيان، راه ما درناش la différence ما بين x و y، وانما درنا la somme ديال x et plus et moins y، وكنجاوبوا على السؤال ديال l'encadrement de x moins y. نمروا الان deuxième, troisième encadrement. Alors بالنسبه l'encadrement de y au carré، كنلاحظوا عندنا le carré، هذا كيفكرنا بهاد la règle هذه، ولكن غنطبقوها بالعكس لان كاين signification ما بين هاد les deux données. يعني غادي ناخذ si A est inférieur à B, alors كيمكن لينا نحصلوا على الترتيب ديال le carré ديالهم ونحافظوا على نفس الرمز، ولكن à condition A et B doivent être positifs، يكونوا موجبين. يعني هنا باش نحصلوا على نطبقوا هذه القاعده هذه، يعني خص يكون عندنا واحد الترتيب متعلق ب y اللي هو هذا، ولكن المشكله عندنا les nombres négatifs. كاين واحد conclusion في le cas où الا كانوا négatifs، donc يمكن لنا نطبقوها مباشره. Donc si A est inférieur à B, alors. A au carré devient supérieur à B au carré. هذه في le cas où A et B négatif. وهذه في le cas où الا كانت A et B positif. يمكن لنا نديرها مباشره، او لا فكره اخرى، يمكن لنا نرجعوا هذا positif، يعني غادي نخدموا moins y ونديروا le carré، نديروها ايضا. Donc نديروا هاد، نحترموا فقط la règle اللي تعطات لينا. Alors غادي نرجعوا هاد les nombres، غادي نرجعوهم positifs، يعني غنديروا لهم l'opposé، يعني غادي ناخذوا هاد l'encadrement هذا ومن بعد نديروا le carré ونشوفوا كيفاش غادي نستخرجوا y au carré. Donc on a d'après la question suivante مباشره moins y est compris entre 3 et 4. Donc هاد les nombres sont positifs، يعني كيمكن لينا نطبقوا عليهم هاد la règle. Non، ملي كنقول positif، كاين اللي غادي يلاحظ هنا هاد ال moins حدا y ويقول لك non، هذه راها négatif. ال moins قبل un inconnu ما نقدروش نحكموا عليه واش positif ولا négatif، حتى كيكون x نكونوا عارفين عليه شي معلومه واش positif ولا négatif. Donc هنا faites attention، من كنلاحظوا هذيك في les nombres connus، moins 5، moins 4، moins 5، هادو les nombres négatifs. اما moins حدا un nombre inconnu ما نقدروش نحسموا واش، ما كتعنيش باللي négatif حتى نكونوا عارفين شكون هي x ولا نكون عندنا معلومه. مثلا هنا كنعرفوا الان بان moins y موجوده ما بين 3 و 4، donc c'est un nombre positif. Les nombres اللي كيتواجدوا ما بين les 3 و 4 sont des nombres positifs. ما كتهمناش هاد ال moins parce que عندنا هذا inconnu. Alors الان on va mettre au carré، donc نطبقوا هاد la règle. Donc 3 au carré c'est 9، moins y le tout au carré نخليوها كما هي، inférieur 4 au carré c'est 16. Alors ما حصلناش على y au carré، ولكن عندنا واحد la règle moins x puissance في les puissances، moins x puissance n égale، كيمكننا نحذفوا هاد ال moins، نكتبوا فقط x puissance n، ولكن à condition تكون n un nombre pair. Puisque عندنا هذا، alors نقدروا نحذفوا داك ال moins، لان هذاك الحذف ديال ال moins ما كيأثرش في le résultat parce que عندنا un nombre pair. Donc y au carré est compris entre 9 et 16. لاحظوا حتى الا طبقنا هاد ال conclusion، هاد النتيجه ديال négatif نغيرو، غادي نحصلوا على نفس ال résultat. نمشيو الان l'encadrement de 2 x moins 3 y. La même chose، عندنا soustraction، donc غادي نحولوها l'addition ونبحثوا على l'encadrement de chaque terme. دائما خصنا يكون عندنا l'addition ولا يكون عندنا multiplication ونقلبوا على l'encadrement ديال دوك les parties، soit كيكونوا des termes ou bien كيكونوا des facteurs. Donc هنا مباشرة خديت l'encadrement de 2 x، donc غادي نحتاجو l'encadrement ديال 2 x و l'encadrement ديال moins 3 y. Donc l'encadrement de 2 x، donc درتها مباشرة، خديت هاد l'encadrement و يعني نفذنا عليه الفكرة ديال on multiplie par même nombre. On va multiplier par 2 باش نحصلوا على 2 x. Donc on va multiplier par 2، 2 fois 2 c'est 4 et 2 fois 3 c'est 6. هنا خديت هاد l'encadrement وتضرب في le nombre moins 3، donc on va multiplier par moins 3. هاد l'encadrement تضرب في moins 3، اش غادي يوقع لهاد le symbole؟ غادي يتغيروا، او الا بغينا نخليهم في المكان ديالهم كما درنا الان، on va changer les positions ديال moins 4 من بعد ما تضرب في moins 3. Donc moins 3 fois moins 4 c'est 12، donc غادي نكتبوها في الجهه الاخرى. Moins 3 fois moins 3 c'est 9، ونكتبوها ايضا في le premier membre. Donc maintenant, on va additionner membre à membre. Donc 4 plus 9, c'est 13, reste inférieur à 2x plus moins 3y. مباشرة نرجعوها للأصل ديالها اللي هو moins 3y. ملاحظة هنا، علاش كنحولوا؟ لأن ما عندناش قاعدة ديال soustraction. كاين des techniques، ولكن c'est mieux نضبطو مزيان les règles ومن بعد نقدروا نمروا les techniques اللي كيسهلوا علينا. Donc 6 plus 12 c'est 18. Voilà بالنسبة l'encadrement de 2x moins 3y، وكنكونو سالينا l'exercice 49.